Teman-teman pecinta otomotif, jumpa lagi. Kali ini saya akan tunjukkan bagaimana reaksi dari Blackcore Tuning ini. Ini satu temuan luar biasa, si air biru. Jadi hari ini akan saya tunjukkan bagaimana reaksinya ini terhadap Xenia 2011 milik Pak David yang pada saat datang itu ngorok suaranya. Jadi suara mesinnya ngorok, kasar. Nah kemudian setelah saya tune up pakai ini paling sekitar 30 menit. Kemudian kita masukkan juga aditif. Jadi ada dua hal, aditif dan tuning ini. Maka kita lihat saja bagaimana reaksinya setelah dilakukan tune up. Dan untuk tune up-nya ada metode baru. Sebelum dilakukan negatif aki dilepas dulu sekitar 5-10 menit, kemudian digas, diinjak pedal rem 10 kali untuk reset ECU. Nah setelah itu pasang, baru kita lakukan tune up. Itu hasilnya akan lebih dahsyat lagi. Oke teman-teman, kita lihat bagaimana reaksinya. Oke, selamat menyaksikan. Blackcore Tuning pada Avanza 1300 cc tahun 2012 ya? 2011. Oh Xenia. Xenia 2011. Diambilkan dari selang booster rem. Kemudian kita lepas, kita ganti selang dari kita. Dimasukkan dengan setelan seperti ini. Kita kalau untuk nyetel diangkat. Jadi masuknya bisa bercampur udara dan air, tapi keluarnya hanya air saja. Teman-teman pecinta otomotif, siang ini dengan Pak David kita test drive pada Xenia 2011 ya Pak? 2011. Cuma di tune up saja. Nah, ini penasaran. Tadinya ngorok ya? Ngorok Bu. AC-nya ya jadi lebih dingin Pak. Wah, kudu ganti per ini. Nah ini dikocok-kocok ini. Aku terbiasa naik gue pelenyak. Ini kan di sini terasa, gitu. Karena dia stoppernya keras. Kalau stoppernya keras itu begitu ngek gitu tuh dia langsung nendang. Tapi kalau stoppernya lembut enggak. Kita muter kiri Pak ya, muter depan itu Hartono Mall. Setelah Hartono Mall nanti muter balik. Jundil ya. Coba 4 coba 5. Ganas
Ini tune up tok ya. Panas. Beda ya sama biasanya ya. Beda. Masuk sini Pak, nanti muter sini. Ya. Ini soalnya masih pakai oloran kabel itu Pak David. Jadi ini punya aku kalah, entakannya kalah. Serasa mobil baru. Beda ini. Gigi 4 nyelek ini muter sini Pak. Muter sini nih. Enggak dari dulu-dulu ya tuningnya. Kenapa ya? Pada video orang yang paling sulit percaya itu. Nunggu bukti ribuan mobil dulu. Ini 5 ya? Nah, 5 apa 3 Pak? 5 itu. Oh, benar ya, 5 ya? Rasanya 3 ya? Larinya kenceng ya. 3.080. 5 dihentak kan masih nendang Pak. Nah ini sekarang naik Purworejo ya tenang. Mau naik Gua Kiskendo ya tenang aja. Kemarin ngeri ya lewat sana ya. Bisa naik. Sampai di gaspol pun ngos-ngosan toh. Nah kalau ini kan single baca toh Pak? Iya toh? Ini sangat responsif ini. Sangat responsif ya. Nenggok loro. Mang metik. Mantap. Ini belum kena singkong hitam. Ini baru kena air biru sama sedikit aditif. Oh ini but. Enteng ini. Motor ini punya saya kalah sama ini Pak David. Soalnya ini pakai itu kabel gas itu loh. Throttle bodinya kan langsung buka. Nah punya aku kan enggak. Di gas pun dia masih bukanya nanti dulu bos. Jangan boros-boros bos gitu. Buka throttle bodinya kan tergantung ecu. Kalau ini kan tergantung ujung jari. Kok gas dia buka. Tergantung ujung kaki. Iya, iya. Begitu digas ya sudah, wus gitu. Tiada ampun. Dua lagi. Enggak masalah. Ini buat tanjakan mana enggak takut Pak. Kayak nek wong bar ngombe kolesom ya. Ngombe kolesom campur redokson. Antivirus. Langsung nanjak ya. Lah ya toh. Loh. Ini 3 loh. 3 rasanya 1 toh. Oh. Ngeri oh, nek sing masih kabel gas itu waduh. Serem. Muasih ini adem loh sekarang loh. Lewat sana weh jalan ini bagus. AC-nya beda loh. Karena torsimu penuh. Ini kan mengembalikan torsi sama tenaga kuda asli. Aslinya ya gini ini. Ini ngeluih pas anyar ini. Saya boleh ngomong loh ya. Enak. Enak loh. Udah dari dulu ya Pak. Iya.
Ngoroke hilang. Ngoroke hilang ya. Ngoroke hilang. Krok nggak ada. Biasanya gitu. Enggak, baru tadi itu. Oh, iya? Kemarin. Oh. Ini hilang ngoroke kok. Ayo. Ajaib ya. Pembersihan ruang bakar tenan. Kok ini 2 loh. Jan kayak mobil Matic wae. Namanya Matic. Keren ya. Terbukti nyata tuh. Iya. Sip ya. Sisa aku penasaran ngoroke hilang. Ngorok hilang, tenaganya full. Oh iya. Nggak ada ngoroke ya. Ajaib ya. Padahal kan tujuan kita cuma bersih-bersih doang. Tapi betul-betul ngilangin semua. Parkir sini lah ya.